Այսօրուայ մեր հատուածը պիտի ըլլայ Աւետարան Յովհաննու առաջին գլուխէն, եւ պիտի կարդամ 16-էն 17 համարները։ Աւետարան Յովհաննու, առաջին գլուխ, 16-էն 17։ Առաքեալը Տէր Յիսուսի Աստուածութիւնը կը յայտնէ, այդպէս կը սկսի, եւ 16-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ անոր լեցունութենէն մենք ամէնս շնորհք առինք շնորհքի տեղ։ Վասն զի օրէնքը Մովսէսի ձեռքով տրուեցաւ, բայց շնորհքը ու ճշմարտութիւնը Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով եղան»։ Նիւթս պիտի ըլլայ Աստուծոյ լիառատ շնորհքը։ Մեր Տէրոջ Յիսուսի յայտնութիւնով իրականութեան մէջ շնորհքի գետերը կամ աղբիւրները յորդեցան։ Քրիստոսի յայտնութենէն, անոր մարմնացումէն եւ փրկագործութիւնը աւարտելէն ետք, Աստուծոյ լիառատ շնորհքը բոլոր մարդոց ոչ թէ միայն երեւցաւ, այլ նաեւ հասանելի եղաւ, հասաւ բոլորին, անխտիր բոլորին, բոլոր մարդոց վրայ, որպէսզի ոչ մէկը ծարաւութեան կարօտը չունենայ։ Այս չոր անապատին մէջ ոչ մէկուն հոգին սովամահ չմեռնի։ Ամէն մարդ խմէ, ճաշակէ եւ կատարեալ յագեցում գտնէ։ Շնորհքի վրայ շնորհք, ինչպէս կարդացինք։ Ինչ խորունկ բառ մըն է շնորհքը եւ իմաստալից է Աստուծոյ շնորհքը։ Եւ սակայն շատերու կողմէ չի գնահատուած եւ սխալ հասկցուած։ Թէեւ Աստուածաշունչի մէջ կը կարդանք. «Փառաւոր պայծառութեամբ ցայտուն է Աստուծոյ լիառատ շնորհքը»։ Քրիստոսի խօսքերուն մէջ յայտնի է։ Անոր գործերուն մէջ կը տեսնենք Աստուծոյ շնորհքը։ Եւ ասոր հետ մէկտեղ տակաւին կը գտնուին մարդիկ, որոնք կը մերժեն այս շնորհքը, չեն գնահատեր եւ միշտ կը գանգատին, գոհ չեն իրենց վիճակէն։ Շնորհքի վրայ շնորհք։ Միայն Քրիստոսի յայտնուելովը մեզի հասաւ։ Այս շնորհքը Յիսուսով մեզի եկաւ։ Ոչ Աբրահամի, ոչ Մովսէսի, ոչ Եղիայի, ոչ Դաւիթի, ոչ Սամուէլի, միակ անձը, որուն միջոցով Հայրը հաճեցաւ շնորհքի վրայ շնորհք, լիառատ շնորհքը յայտնել, Տէր Յիսուս Քրիստոս է։ Եւ այս առաւօտ փափաքս է խօսիլ ձեզի մեր մխիթարութեան համար, մեր հոգեւոր շինութեան համար եւ վեր առնել այն օրհնութիւնները, որոնք շնորհքի վրայ շնորհք եղան Քրիստոսի յայտնութիւնովը, Քրիստոսի միջոցով։ Այդ օրհնութիւնները առատօրէն մեր վրայ տեղացին։ Առաջին, արդարութիւնը, արդարութիւն։ Հռոմայեցւոց գիրքը ամբողջութեամբ այս մասին կը խօսի, թէ մարդը ինչպէս կրնայ շնորհքով արդարանալ։ 3-րդ գլուխ, 21-էն 26-ը պիտի կարդամ, կ'ըսէ առաքեալը. «Բայց հիմա առանց օրէնքի»։ Ե՞րբ հիմա։ Բայց հիմա ըսելով ինչի՞ կ'ակնարկէ։ Յիսուսի գալուն, որ հիմա Յիսուս եկաւ, Յիսուսի յայտնութիւնովը, անոր աշխարհ գալովը, բայց հիմա առանց օրէնքի Աստուծոյ օրհնութիւնը յայտնուած է, օրէնքէն եւ մարգարէներէն վկայուած ըլլալով։ Այս շնորհքը առաջ որ յայտնուի, օրէնքը եւ մարգարէները վկայեցին, խօսեցան, այսինքն Աստուծոյ արդարութիւնը, որ Յիսուս Քրիստոսի հաւատքէն է, անոր հաւատալով է, ամէն հաւատացողներու ու անոնց ամէնուն վրայ կ'ըլլայ, քանզի խտրութիւն չկայ։ Վասն զի ամէնը մեղք գործեցին եւ Աստուծոյ փառքէն պակսած են, եւ անոր շնորհքովը ձրի կ'արդարանան Քրիստոս Յիսուսով եղած փրկութիւնովը, զոր առաջուընէ սահմանեց Աստուած քաւութիւն ըլլալու անոր արիւնին հաւատալովը, Աստուծոյ երկայնմտութեան ատենները առաջուընէ գործուած մեղքերուն թողութիւն տալովը իր արդարութիւնը ցուցունելու համար։ Այսինքն՝ իր արդարութիւնը այս ժամանակին մէջ ցուցունելու համար, որպէսզի ինք արդար ըլլայ եւ արդարացնէ Յիսուսի հաւատքէն եղողը։ Այո, Աստուծոյ արդարութիւնը։ Այս արդարութիւնը Յիսուսով յայտնի եղաւ։ Աստուծոյ արդարութիւնը, ինչպէս Աստուած մարդուն կ'արդարացնէ, եթէ կը յիշէք, ասկէ մի քանի կիրակիներ առաջ խօսեցանք, ինչպէս մարդը Աստուծոյ առջեւ կ'արդարանայ։ Այս ձեւը Աստուած այնպէս մը կարգադրած է, որ Յիսուսով ըլլայ։ Յիսուսի կատարած փրկագործութեան հաւատալով այս արդարութիւնը ձեռք կը ձգենք։ Աստուած այս ձեւը կարգադրած է, ոչ թէ օրէնքով, ոչ թէ ուրիշ ձեւերով, հապա Յիսուսի փրկագործութեան հաւատալով։ Եւ երբ որ մէկը Աստուծոյ կարգադրած ձեւը ընդունի, Աստուած կ'արդարացնէ մեղաւորին եւ անոր արդարացնելով ինք արդար կ'ըլլայ։ Այդպէս ընելով Աստուած կ'արդարանայ, արդար գործ մը կատարած կ'ըլլայ։ Բայց մարդուն դժուարութիւնը ան է, որ չ'ընդունիր Աստուծոյ շնորհքը, այս ձրի արդարութիւնը, եւ կ'ուզէ իր գործերուն վրայ վստահելով Աստուծոյ առջեւ երթայ, ներկայանայ եւ ըսէ. «Ահա ես հոս եմ, այս ըրի, այն ըրի, այդ ըրի, այն ըրի, ուրեմն հիմա դուն զիս պէտք է արդարացնես»։ Բայց ոչ։ Շնորհքը, ուրեմն, արդարութիւն բերաւ։ Երկրորդը, եօթը կէտեր պիտի յիշեմ, որոնք մեր հոգիները կը հրճուեցնէ, կ'ուրախացնէ, կը մխիթարէ, մեր հաւատքը կ'ամրապնդէ, որ շնորհքը ինչ սքանչելի օրհնութիւններ բերաւ։ Ուրեմն, արդարութիւն, երկրորդը, Աստուծոյ քաղցրութիւնը ու մարդասիրութիւնը։ Տիտոսի մէջ կը կարդանք, հոն առաքեալը կ'ըսէ. «Բայց երբ մեր Փրկիչ Աստուծոյն քաղցրութիւնը ու մարդասիրութիւնը յայտնուեցաւ, ոչ թէ արդարութեան գործերէն, զորոնք մենք ըրինք, հապա իր ողորմութեանը համեմատ մեզ փրկեց, նորէն ծնանելու աւազանին միջոցաւ ու Սուրբ Հոգին նորոգելով»։ Աստուծոյ քաղցրութիւնը ու մարդասիրութիւնը։ Ինչ գեղեցիկ բառ մըն է մարդասէր բառը, եւ հայերէնի մէջ ալ բնագիրին պէս ճոխ է, մի քանի իմաստներ ունի։ Կը նշանակէ մարդկային ցեղին հանդէպ սէր։ Աստուած կը սիրէ։ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ, Յիսուսով սիրեց, մարդկային ցեղին հանդէպ սէր ունի Աստուած։ Երկրորդ կը նշանակէ մարդկային ցեղին բարերար, մարդասէր այս կը նշանակէ, բարերար է, բարի գործ կատարող։ Մարդասէր կը նշանակէ նուիրատու, եւ Աստուած տուաւ, ամենամեծ նուէրը տուաւ, Յիսուսը, որ մենք երկու ամիսէն պիտի յիշատակենք։ Յիսուսը տուաւ, մարդասէր է Աստուած, բարի ծրագիրներ ունի ան։ Աստուծոյ բարի գործերը չենք կրնար թուել։ Նաեւ կը նշանակէ ընկերասէր, կը նշանակէ գթած, կը նշանակէ գուրգուրանք, խնամք տանիլ։ Այս բոլորը Քրիստոսով յայտնուեցաւ։ Իրապէս, շնորհքի վրայ շնորհք ստացանք։ Լիառատ շնորհք։ Երրորդ, Աստուծոյ խօսքը։ Աստուծոյ խօսքի միջոցով Տիտոսի մէջ կը կարդանք, Տիտոս 1, 2-էն 3։ Յաւիտենական կեանքի յոյսովը, զոր ինք անսուտն Աստուած խոստացաւ յաւիտենական դարերէն առաջ, բայց իր խօսքը իր ժամանակին յայտնեց քարոզութիւնով, որ ինծի յանձնուեցաւ մեր Փրկիչ Աստուծոյն հրամանովը։ Բայց իր խօսքը իր ժամանակին յայտնեց։ Աստուած շատ մասերով, շատ կերպերով խօսեցաւ, մարգարէներով, դատաւորներով, հրաշքներով իր գերբնական զօրութիւնը յայտնեց, սակայն վերջին օրերը, Հին Կտակարանի վերջին օրերը, իր Որդիովը խօսեցաւ, խօսքը տուաւ։ Խօսքին միջոցով Աստուծոյ միտքը կը հասկնանք։ Աստուած իր միտքը յայտնեց խօսքին միջոցով, Յիսուսով, Աստուծոյ մտքին մէջ եղած յաւիտենական կեանքը յայտնուեցաւ Քրիստոսով։ Այդպէս կարդացինք, այդպէս կ'ըսէ առաքեալը։ Յաւիտենական կեանքի յոյսովը, զոր ինք անսուտն Աստուած խոստացաւ յաւիտենական դարերէն առաջ, անոր մտքին մէջ կար այս։ Բայց ե՞րբ յայտնուեցաւ։ Յիսուսով։ Շնորհքի վրայ շնորհք առինք։ Նաեւ խորհուրդը, եկեղեցին եւ Քրիստոսի մէկութիւնը, այս խորհուրդն ալ շնորհքով մեզի եղաւ։ Հռոմայեցւոց նամակին մէջ կը կարդանք 11-րդ գլուխ, 25-էն 26, հոն կ'ըսէ, 11:25-էն. «Վասն զի ես չեմ ուզեր, եղբայրներ, որ չգիտնաք այս խորհուրդը, որպէս զի ինքզինքնիդ իմաստուն չսեպէք, որ ըստ մասին կուրութիւն եղաւ Իսրայէլի, մինչեւ հեթանոսներուն լռութիւնը մտնէ»։ Եւ Եփեսացւոց թուղթին մէջ կը բացատրէ լայն ծաւալի վրայ, թէ ինչպէս Աստուծոյ մտքին մէջ եղող խորհուրդը յայտնուեցաւ, եկեղեցին եւ Քրիստոս։ Քրիստոս գլուխն է եկեղեցին։ Հաւատացեալները անոր մարմինն է եւ օրինակ կը բերէ, ամուսնական օրինակ, ինչպէս տէր եւ տիկին իրարու հետ կը միանան։ Քրիստոս եւ եկեղեցին միացած են։ Ինչ մեծ շնորհք է այս։ Երանելի է այն մարդը, որ Քրիստոսի մարմինին անդամն է։ Մէկ է Քրիստոսի հետ։ Մէկ է։ Հաւատքը մէկ, մկրտութիւնը մէկ, Աստուած մէկ։ Գիտէք ինչու համար հոն մէկ կ'ըսէ, այսինքն 10 տեսակ հաւատք չկայ, մէկ տեսակ կայ։ Հաւատք, ճշմարիտ հաւատք։ Մկրտութիւն, 10 տեսակ մկրտութիւններ չկան, մէկ մկրտութիւն։ Քրիստոսի մարմինին միանալ, մխրճուիլ։ Մենք ամէնս, կ'ըսէ, մէկ հոգիով, մէկ մարմին ըլլալու մկրտուեցանք։ Մկրտութիւն բանի մը մէջ սուզուիլ կը նշանակէ։ Այն օրը, երբ մեղաւորը Տէր Յիսուսը կ'ընդունի, Սուրբ Հոգին Քրիստոսի մարմինին մէջ կը միացնէ անոր։ Իրապէս, շնորհքի վրայ շնորհք։ Դարձեալ կեանքը, յաւիտենական կեանքը։ Առաջին Յովհաննու թուղթը սքանչելի կերպով կը խօսի այս ուղղութեամբ, կ'ըսէ առաքեալը. «Կենաց բանին վրայով, որ սկիզբէն էր, որու համար լսեցինք, զոր մեր աչքերովը տեսանք, որու նայեցանք ու մեր ձեռքերը շօշափեցին, եւ կեանքը յայտնուեցաւ, ու տեսանք եւ կը վկայենք ու ձեզի կը պատմենք այն յաւիտենական կեանքը, որ Հօրը քով էր ու մեզի յայտնուեցաւ»։ Յաւիտենական կեանքը Հօրը քով էր։ Յիսուսի կ'ակնարկէ։ Յաւիտենական կեանք։ Յաւիտենական կեանք կա՞յ։ Քանի որ մարդը յաւիտենական հոգի ունի, յաւիտենական կեանք պէտք է ըլլայ։ Յաւիտենական կեանքը մեր այս ֆիզիքական մարմիններուն համար չէ։ Այս մարմինը հող ու փոշի պիտի դառնայ, ուրկէ առնուեցաւ, սակայն Աստուծոյ պատկերով ստեղծուած հոգին յաւիտեան կ'ապրի։ Եւ որովհետեւ այդ հոգին մեռաւ, Յիսուս, կենաց խօսքը, մարմին առաւ, որպէսզի մեր հոգին կենդանանալով անոր շնորհքովը, խօսքին միջոցով, յաւիտեան ապրի Աստուծոյ հետ։ Լիառատ շնորհք, շնորհքի վրայ շնորհք։ Տէր Յիսուս աշխարհ եկաւ մեր հոգիներուն փրկութեան համար։ Վեցերորդ, սէրը։ Շնորհքի վրայ շնորհք։ Աստուծոյ սէրը զարմանալի է մեղաւոր մարդոց հանդէպ։ Իրապէս զարմանալի է։ Առաքեալը կ'ըսէ Առաջին Յովհաննու նամակին մէջ, 9:10. «Այս բանին մէջ Աստուծոյ սէրը մեր վրայ յայտնի եղաւ, որ Աստուած իր միածին Որդին աշխարհ ղրկեց, որպէսզի անոր միջոցով ապրինք։ Այս բանին մէջ է սէրը, որ ոչ թէ մենք սիրեցինք զԱստուած, հապա որ անիկա մեզ սիրեց ու իր Որդին ղրկեց մեր մեղքերուն քաւութիւն ըլլալու»։ Լիառատ շնորհք, շնորհքի վրայ շնորհք։ Կը տեսնէք, մեր վրայ կ'ըսէ, մեր վրայ բառը յայտնի եղաւ մեր վրայ եւ կ'ըսէ՝ ղրկեց, տուաւ, տուաւ։ Որո՞նց համար տուաւ։ Բարի մարդոց, որոնք շարունակ թութակի պէս կ'ըսեն. «Իմ սիրտս շատ բարի է»։ Անոնց համար տուաւ։ Ան որ տուաւ իր միածին Որդին, ան ըսաւ. «Մարդուն սիրտը չար է ու ամէն բանէ աւելի խաբեբայ։ Զայս ըմբռնես կամ ոչ, հաւատաս կամ ոչ»։ Ան ըսաւ։ Եւ ան ղրկեց, իր Որդին տուաւ այսպիսի մարդոց համար։ Ուրեմն, անոնք, որոնք կ'ընդունին, թէ իրենք չար ու խաբեբայ սիրտ ունին, անոնց համար է Որդին։ Բայց եթէ ըսես. «Չէ, չէ, չէ, իմ սիրտս շատ բարի է», քեզի համար չէ։ Քեզի համար չէ։ Ղրկեց, տուաւ, մեղաւորներուն տուաւ։ Այո, շնորհքի վրայ շնորհք։ Հարցը, որքանով մենք ինչպէս կու տանք, ինչ որ անկէ կ'առնենք։ Իրականութեան մէջ, ինչ որ Աստուծոյ կու տանք մենք, անկէ կը ստանանք։ Ինչ որ կու տաս, ի՞նչ կու տաս։ Առողջութիւն ունիս, միտքդ, խելքդ տեղն է, կը շարժիս, կ'երթաս, կու գաս, եթէ բան մը տաս, բան մը ընես, իր շնորհքին կը պարտիս։ Եթէ անկողինին մէջ պառկիս, բան մը չես կրնար ընել։ Իր շնորհքին կը պարտիս։ Եթէ նիւթական կամ հոգեւոր, մտային տաղանդներ ունիս, ընդունակութիւններ ունիս յատուկ, եւ կրնաս մարդոց օգտակար դառնալ, տալ այդ ունեցածդ, քեզմէ չէ, Աստուած տուած է։ Նիւթական բարեկեցիկ վիճակ մը ունիս, նիւթապէս առատութեան մէջ կ'ապրիս, եւ եթէ բան մը կ'ընես, ուրիշներուն կ'օգնես նիւթապէս, իրեն կը պարտիս, անոր կը պարտիս, շնորհքի վրայ շնորհք։ Եթէ Աստուծոյ կը սիրենք, սէր ունինք առ Աստուած, անոր համար է, որտեւ ան առաջ մեզ սիրեց։ Մենք զանիկա կը սիրենք, որտեւ ան առաջ մեզ սիրեց։ Ուրեմն, գիտակից դառնանք, որ պարտական ենք անոր սիրուն, եւ ինչ որ կ'ընենք, առաքեալ կ'ըսէ, ըսէք, որ մենք անարժան ծառաներ ենք, անարժան։ Եօթերորդ եւ վերջին շնորհքը, շնորհքի վրայ շնորհք։ Քանզի Աստուծոյ փրկարար շնորհքը բոլոր մարդոց երեւցաւ։ Տիտոս 2:11։ Այո, այս բոլորը, բոլոր օրհնութիւնները, զոր յիշեցի, Քրիստոսով յայտնուեցաւ։ Մէկ անգամ եկաւ, պատարագուեցաւ, եւ այս յիշած շնորհքներս շատ քիչ է, որ մեզի յայտնուեցաւ։ Եբրայեցւոց թուղթին հեղինակը կ'ըսէ, 9:26։ 9:26։ Ապա թէ ոչ, պէտք էր իրեն աշխարհի սկիզբէն հետէ շատ անգամ չարչարուիլ, բայց հիմա մէկ անգամ դարերուն վերջը, իր անձին պատարագովը յայտնուեցաւ մեղքը մէկդի ձգելու համար։ Յայտնուեցաւ Յիսուս, որպէսզի մեղքը մէկդի թողէ։ Փառք կու տանք Եւ գիտենք, որ անիկա անոր համար յայտնուեցաւ, որ մեր մեղքերը վերցնէ ու իր մէջ մեղք չկայ, կ'ըսէ Յովհաննու նամակին մէջ 3:5։ Ան յայտնուեցաւ, որպէսզի սատանային գործերը քակէ, շնորհքի վրայ շնորհք։ Ասոնք շնորհքի կէտեր չե՞ն, որ առատօրէն մենք կը վայելենք այս չար աշխարհի մէջ։ Որքան փառք պէտք է տանք, որքան։ Անոր լիառատ շնորհքէն է, որ մենք բոլորը շնորհքի վրայ շնորհք ստացանք։ Այս մեծ եւ փառաւոր օրհնութիւնները առատօրէն մեզի տրուեցան Քրիստոսի միջոցով։ Ասոր փոխարէն մենք միայն մեր աղտոտ սիրտը տուինք։ Հասկցա՞ծ ես, կ'ընդունի՞ս այս։ Մի խորհիր, որ այն օրը, որ ապաշխարեցիր, Տէրոջ եկար, այդ տեսակ ապաշխարութիւն մը ընդունելի չէ նախ։ Ըսիր, նայիր, ով Աստուած, ես բարի սիրտ ունիմ, քեզի կու տամ։ Գիտես, ես այս եմ, այն եմ, այն եմ, շատ լաւ յատկութիւններով օժտուած, մարդիկ զիս կը գովեն, ուրեմն կը հրաւիրեմ քեզ սրտիս մէջ։ Այդ անձը եղած տեղը կը մնայ։ Մարդը միայն իր աղտոտ սիրտը կու տայ եւ Աստուած կ'ընդունի այդ աղտոտ սիրտը։ Շնորհքի վրայ շնորհք, լիառատ շնորհք։ Մարդիկ չեն ընդունիր, բայց Աստուած կ'ընդունի, կ'ընդունի։ Եւ Տէրը մաքրեց մեզ եւ իր արիւնովը ծախու առաւ։ Քրիստոս մեզ ծախու առաւ, ծախու առաւ։ Գաղատացիս 3-րդ գլուխին մէջ։ Ծախու առաւ կ'ըսէ հայերէնը, յունարէն բնագիրը էքսաղորազես կ'ըսէ։ Էքսաղորազես կը նշանակէ աղտոտ բան մը կ'առնեմ, կը լուամ, կը մաքրեմ եւ իմս կ'ընեմ։ Այս ըրաւ Աստուած։ Յիսուսով այս ըրաւ։ Աղտոտ մարդուն առաւ, մաքրեց, լուաց իր արիւնով եւ ըսաւ. «Դուն իմս ես»։ Լիառատ շնորհք, շնորհքի վրայ շնորհք։ Եւ անոր լեցունութենէն մենք ամէնս շնորհք առինք շնորհքի վրայ։ Եկէք այս առաւօտ մեր ուխտերը նորոգենք, ըսենք. «Ով Տէր, ես այլեւս պիտի չգանգատիմ։ Այս օրհնութիւններուն համար քեզի փառք պիտի տամ եւ կ'ուզեմ քու ձեռքերուդ մէջ ըլլալ տեւական։ Արժանի ես։ Եթէ քու շնորհքդ չըլլար, մենք կորսուած պիտի ըլլայինք», ինչպէս երգը կ'ըսէ։ Եթէ Տէրոջը շնորհքը չըլլար, կորսուած պիտի ըլլայինք, մեր հոգին կորսուած պիտի մնար։ Ուրեմն, գոհունակ սիրտով անոր հետ քալենք եւ միշտ պատրաստ ըլլանք անոր կամքը կատարելու։ Տէրը ձեզ առատապէս օրհնէ իր փառքին համար։ Ամէն։ Անգամ մը եւս Աստուծոյ որքան փառք տալու ենք, որ մեղքի պատճառաւ մենք դատապարտութեան արժանի էինք, սակայն իր շնորհքին միջոցաւ մեղքերու թողութիւն ստացանք եւ դատապարտութենէ ազատեցանք։ Տէրը մեզմէ ամէն մէկը այդ երախտագիտութեան հոգիով լեցնէ շնորհքի սիրոյն հանդէպ։ Պիտի վերջացնենք երգելով 327-րդ երգը, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Հիանալի շնորհք մեր Աստուծոյն։ Հիանալի շնորհք մեր Տէր Աստուծոյն, մեր մեղքերէն շատ շատ աւելի։ Տես, խաչէն կը հոսի գետն արեան, որ ձիւնէն ճերմակ զգեստ կ'ընէ։ Շնորհք, շնորհք, մեծ շնորհք, շնորհք, որ կը ներէ ու կը մաքրէ։ Շնորհք, շնորհք, մեծ շնորհք, շնորհք, որ մեղքէն աւելի մեծ է։ Շնորհք անհուն, աննման, հիանալի, զոր կ'առնէ ձրի, ով որ հաւատայ։ Դուն որ կը փափաքիս տեսնել զայն, ընդունէ անոր շնորհք ճիշդ հիմա։ Շնորհք, շնորհք, մեծ շնորհք, շնորհք, որ կը ներէ ու կը մաքրէ։ Շնորհք, շնորհք, մեծ շնորհք, շնորհք, որ մեղքէն աւելի մեծ է։ Տէր Յիսուս, փառք կու տանք Փառք քեզ, Տէր։ քու մեծ շնորհքիդ համար։ Կը խոնարհինք քու առջեւդ, ով Տէր։ Այո, եթէ դուն շնորհք չընէիր, մենք յաւիտեան կորսուած պիտի ըլլայինք։ Փառք կու տանք, որ քու շնորհքդ մեր մեղքերէն շատ, շատ աւելի մեծ է։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք կու տանք, Տէր, շնորհակալ ենք ամէն բանի համար եւ գիտակից ենք, որ ինչ որ ունինք, քեզի կը պարտինք, քու շնորհքիդ, քեզմէ ստացած ենք։ Օգնէ մեզի, որ մենք ալ փոխարինենք մեր սէրը վարմունքով, խօսքով, գործով, կեանքով ցոյց տանք այս մեծ շնորհքը, որ մեզի հասաւ։ Խօսքդ կնքես մեր սրտերու մէջ եւ, Տէր, օգնէ մեզի, որ մեր կեանքերը քու ուզած տեղդ ըլլան։ Փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։